zani chitsanzo suja mwina ma service amene akha ngati mungandole kuti ndichokeko pang'ono kuzisankhoko wakhala kumatuluka ma surveyna umafusa kuti kodi wireless yotchuka nditi TV yotchuka nditi nziko muno zikatuka zimenezo ife kumati at times kunamba chinkotobwa fika khati umabwera pano kutsutsa zimenezo kuti iya mukunama mamfusa ndani simungantero yes chifukwa kuti ifeso timagwisa ntchito so maumbonena amene amaonesa kuti iya iniyo ndi number 1 ndema kuti wafusa munthu alibe wireless mukumfusa kuti mamvira wireless yanje you understand so normally ine sinimafuna kuti titalikire kutali ndi pathu pompano kuti these are opinions amene anthu makhamu kwafusa anthu nthawi zonse amafuna afuse kuti kodi njira zimene magwisa ntchito kuti mubwere ndi zotsatira zimene zinali zotani so kuti ine ndiyambe kwa ine nimeona ngati kuti mapowa akatuka choncho maina kuti uomvesese kuti okay ife ngati akutika pambuyo akuti mwina ndi chani tingakonze chani amina sogolacha asakomedweso kuti ife tawena kai because awani maganizo abwana mukandilola ndikabweraso nthawi ina ndizane napo mwina amene zayendera madera ena kuti kudapangidwa ma opinion po mwina zotsatira zichakutuka zosiyana ndi ma opinion polls komanso kuti kodi opinion poll jakatuka amene yauza kuti akutsatira amakapanga chani ncholinga choti mwina akukere kena kakuzapezeka zotsatira zasiyana mwina ndi opinion polls zikakhala chonje makati opinion poll jayimanama kapena munthu ujana kapanga china chake no chimene champangisa kuti akakokere mwina magaps amene analipo acha so kungo yankha machuchuchu ma opinion powa ngofunikira kuti azipereka chithusithusi kuti kodi anthu akuganiza motani koma sizotsatira za chisankho yes chabwino ndinandifunso lina kwa inu koma ndibwera nalobe chifukwa nkhani kufunikira kwa ma opinion poll kuli apo yes chifukwa chani ma opinion poll omwewo akapangawa atulusa zosiyana mukangosintha ochita opinion poll ikatulusa zosiyana chifukwa chani timakhanda kusiyana ngati kumeneko funso limene muzili ngalirira koma ndimafuna kuti tiyambe ndi Joseph Chunga Joseph Chunga ndi director ku Center for Social Research ku University of Malawi zamasamuzi amazitsata achunga ndimafuna mutatunikira kwambiri nkhani yokhudza ma opinion poll amene akumatuluka ku Malawi kunoko tatunikireni kuti ma opinion poll amenewa inu mukaona mumawalandira bwanji mwawerengako mwaunikamo kuti akutichani mmenemo mumawalandira bwanji zikomo kwambiri chifukwa decided kuti ndikhale nawo pa program ineneyi nditengerepo mwayi mwina ndiyambire ponena kuti ndisanankhe funso munanena kuti zamasamuzi amaziziwa mwina ina angamve ngati ndipanga claim kuti ndine mathematician koma titi statistician masamu amene tikunena apa ndi masamu social research social statistics ungonenaponso kuti Malawi kuno timatsogolera timu imene imapanga flow barometer ku Malawi on behalf of Flow Barometer Network Malawi kuno Center for Social Research ku University of Malawi ndimene mapanga Flow Barometer ndikunena izi chifukwa choti nthawi inake maini kundifunsa kuti mukaziona mazimva bwanji choyambirira imene ndimadabwa ndichokuti Flow Barometer sitinapange kanthu koma ndizamva kuti kwatulutsa zotsatira za Flow Barometer tingopanga clarify kuti Flow Barometer ndi bungwe ndi network ya ma researchers aliponso ma researchers ena amene amapanga makafukufuku osiyana-siyana amene timawaona amene sa Flow Barometer monga ku Malawi kunoko chaka cha 2025 Flow Barometer sitinapange survey ina iliyonse mofuna ndipezerepo mwayi kuti ndipange clarify kabeneka pamenepo ndifuna kuti mwina mutitsindikire mukuti Flow Barometer in 2025 simunatulutse kafukufuku wina aliyense simunatulutse zotsatira zili zonse zakafukufuku sitinapange survey ina iliyonse koma chifukwa chonena kuti Flow Barometer timakhala ndi mafunso ambirimbiri amene sitimapanga release chabe mu report imodzi timatha kupanga analysis kupanga focus pa masimu osiyana-siyana pa mitu osiyana-siyana
ndezina zipezeka kuti zatulukapo mu 2025 koma timaneneratu kuti kafukufuku wathu amene tikupanga analyze ndi malizathu amene tinachoka nawo ku 2024. So nditsindike kuti yes sitinapange kafukufuku wina aliyense mu 2025 wokhudza za chisankho kapena wokhudza china chilichonse. ndikukhulupira kuti amalawi atimva. It's a very very important point chifukwa chokuti anthu ambiri kafukufuku wina aliyense amangoti afrobarometer kwathu kuno chimozimozi kuti ka toothpaste wina aliyense timanti colgate ngati macolgate komano kumina zimene timatifuta zimakhala ngati zikuwasokoneza anthu kuti afrobarometer anati chani lero mwawo ati chani inanso tamva anthu andale nakuti kalipira kafukufuku wokuti sitinapange nawo kumadabwaso kuti kodi talakwa chani. limanena kuti bwana Chunga amene mafotokoza paja munanena kuti nthawi zina makhala kuti munafunsa mwina mbali zingapo nde zotsatira za zimenezo makhala mazitulusa mwina mwanusi mutusako ichi nde mapezeka kuti zinazo mukuzitulusa mwina mu 2025 anthu akangoona kuti afrobarometer akukambapo zakuti zikunenedwa mu 2025 ama mwina mukuona kuti mungamapange bwanji ndi cholinga chokuti tingamathandizani bwanji kuti feso tindameti makhatu ufalitsa nkhani zimenezi kuti anthu azimvesesa kuti ngakhale mukutulusa chinthucho in 2025 koma mwina zinthuzo munafunsa mu 2023 pamavuta ndi pati pamepo kuti pazikhala ngati kuti pausokoneza. Tinene kuti mwina mukuyankha mafunso kuti tikamaona kafukufuku wina aliyense chinthu chimodzi chachikulu ndi transparency about the science ya kafukufuku. Mwachidule kuti munthu akamapanga kafukufuku njira zimene watsatira nthawi imene wapangira amayenera kuti zizidziwika. Mukaona ripoti ina iliyonse ngati tatulutsa piece afrobarometer timanena kuti kafukufuku anachitika tsiku lakuti ndipo apapa tikuunika mutu wakuti. Nthawi inake zimene zimapangika chifukwa chonena kuti tikugwira ntchito maiko panopata panga round 10 tapanga maiko 39 nde maiko 39 aja sitimapanga pamodzi nde timakhala kukhala miyezi tikupangabe kafukufuku ja ndikuzapezeka kuti mmene tikutulutsa malizathu tikufuna kuti tipange compare tiyerekeze kuti maiko wakusiyana bwanji. Timene tingapempha ndinene ndimatha kumatsatira mwinanso mmene zathu magwirira ntchito kumapanga ripoti. Ndaona ndi kumalipoti abwinobwino mmene mmatha kunena kuti kafukufuku uyuyu anachitika tsiku lakuti. So ifeyo timasiyanitsa zinthu zimene maopinion ya anthu amatha kusintha msanga ndi zinthu zimene maopinion ya anthu mwina amatha kukhala okhazikika. Mwachitsanzo sitingamakuzeni pano pa September kumanena kuti kutenga ndi kafukufuku wa afrobarometer amene angasogole zisankho ndi wakuti chifukwa choti palibe timanena kuti sikanakhala kuti chisankho chinachitika mu August ndesi timatulutsa zotsatira ngati zimenezi nthawi ngati inozi koma pali zina monga nkhani za kusintha kwa nyengo climate change ma experiences a anthu zimene zitimadziwa kuti tikupanga ma experience a anthu soti akungosintha ndi zimene zachitika apa ndi zimene mwina timatengapo nthawi kutulutsa komano ndizofunika kuti tizikhala ndithu clear tinakapanga kafukufuku kuti liti tinafunsa anthu chani. kafukufuku aliyense akubweranso ndi zosiyana zotsatira zosiyana. Tizimvetse bwanji zimenezi amalawi atha kumakhala akusokonekera uku akuti awa tizimvetse bwanji zimenezi. Choyambirira mwina ndinena zinthu zitatu. Choyambirira chimene ndinganene ndichonena kuti nkhani za kafukufukuzi ndi nkhani za science. Okay, zimayenera kuti zizitsatira system inake ndondomeko ina yake pachizungu tinoti ma methods kuti tifike pa zotsatira zimene tikulengezazo. Choyamba ndi chimenecho ndiye
chimene chikuchitika ndichonena kuti ndikuona mwina makafukufuku zotsatirazi kwena afe timambira kukaona kuti kodi akazitenga kuti zotsatira zimenezi ndipo anapanga bwanji kodi atsatira njira zovomerezeka ndinkhani za ndale ndipo if normal kuti tizikhala ndi ma reaction osiyanasiyana komanso kuti ena akhoza kutumidwa nditu kukapanga kafukufuku ndicholinga chokuti zifukwa za ndale chomaliza ndinene kuti mwina ndi point imene ndevu zamwe ananena kale kuti sitikunena tisamamumve kafukufukuyo ngati akunena za zisankho zimene zikubwera ayi timumve kafukufukuyo ngati akunena kuti pa tsiku limene amafunsa mafunsoli anthu akanakhala kuti anavota amene akanapambana ndi ndani kutengera ndimene anthu akuperekera maganizo awo ndizosiyana ndithu chifukwa chonena kuti sitikupanga siru kuti ndiye kuti zimene zanenedwa kafukufukuyo sizingasinthe ayi chifukwa chonena kuti ngati mu December tikunena kuti chipani A chikusogola kutengera ndi maganizo anthu ndiye chipani chija chaona kuti okay mukuti ma weakness athu ali kuti nkhani zimene anthu akuphunzidwa nawo zokwambiri ndizitizo iwo ndikukunga manifesto yawo ndikuthamanga pa ground akadzafika mu September ndikupambana chisankho sikunena kuti kafukufukuyo analakwika sikuti anthu onso amanama sikuti sopalikira chilichonse kwacholinga cha kafukufukuyo timaonetsa picture ya zinthu zimene zikanachitika nthawi imeneyoyo komanso ndi ma considerations amene anthu ayenera kupanga ngati akufuna kuti maganizo anthu asinthe so ndikanakonda kuti mwina tisanapite kuti kuti kafukufukuyu kodi ndiwolondola kapena ndinya ndikhale ndi framework imene iyonena kuti kafukufuku wokhuzana ndi ma opinion poll ndimene amalawi azitha kumumvesesera mwina ndiyimekaye pamenepo muime pamenepo koma we still can't run away from the fact that akafukufuku atatu akukamba zosiyana kodi chimabweretsa discrepancy imeneyi kapena ndifunse kuti ndi chani chimene chingabweretse discrepancy ngati imeneyi akafukufuku atatu uyu akukamba zina uyu zina pa ground pake pompo amalawi ake omwewo okay ndipange rule out kuti fundo yachiwiri ija ndimanena yoti ndizandale anthu atakutumidwa ndikupanga kafukufuku ndiye ndiyelekeze kuti tibwere ku mfundo yoyamba ndimanena kuti zinthuzi ndi za science ineyo bwana sindingapite lero ndikukanena kuti ndikukayeza water quality okay anzathu amene ali ndikuthekera kopanga science yoti akhoza kutiuza kuti quality ya madzi timayeza chonchi iwasira zimenezozo mwina vuto limene taona zimaoneka ngati nkhani zokhuzana ndi ma social sciences zimaoneka wina aliyense apa ndiwe mfusa kuti anthu munakawapeza bwanji munawapeza kuti ndiye munawakusa chani so kusiyana kwina ndikonena kuti pana kafukufuku ena amatha kupangika koma sakutsatira ndondomeko za science now mundimvesesa apa ndiyesera kunena ngati ndinganene muchichewa chomveka bwino ikamapa ngati rizimali zathu ama opinion poll ndingati manena ako kuti okay margin of error kutanthauza kuti kafukufuku wathu kunziwa kuti ndi wa social science atakhala kuti mwina walephera aphonya ma percentage yake mwina ndi 2% kapena 3%. Zimene zimatanthauza kuti tikapitanso kapena wina akanapitanso kutsatira ndondomeko yomweyi akhoza kukapeza mali zake ena osiyanapo koma kusiyana kwake asasiyane kopitilira ndi 3%.
ngakasapeze zina zopitilira 3%. Kutsatira ndondomeko iyi ndekuti kafukufukuyo ali ndi vuto. tili nawo ma margin of error okumakwana 20+%. tili nawo ndithu mwina ndekuti tidziti nchani mwina amene akunenera achunga kandikwamva bwino ndekuti all other factors being equal kwina nkupitaso komano anenaso pompa kuti paja aliyesi inu mungapita ukapanga operation munthu zilindeni ache so ngati ena wabweresa njira zina definitely komano mutakhala kuti munapanga amene amapangira movomerezeka tatsatira malamulo a then science margin of error must be 2 to 3%. Manakhala kuti mwasatira ndondomeko zovomerezeka pamenepo nditi tsindike zovomerezeka za chitidwe wamene imayenera kuchitidwira sayansi imeneyi sichoncho bwana chunga. Exactly. ndeti dzitinji ndi ma margin of error amenewo ama 20%, 25%, tidziti nchani tinene kuti inuyo anzathu amene achunga chabwino achunga tukhanga tikuti kalainiko kathawa pang'ono koma abwereranso pa laini pa tili ndi kuchokera ku bungwe la Malawi Electoral Commission ndimafuna ndikulandireni Sangwani Mwafulirwa komanso kuti bungwe la Malawi Electoral Commission mukamva kuti kwatuluka kafukufuku ndiku akuti chonchi mumadzilandira bwanji zimenezi Mwafulirwa. Probably we may have lost alipo Mwafulirwa palaini pa achipofya alipo Mwafulirwa muli palaini Mwafulirwa Sangwani Mwafulirwa Victor Chipofya, are you on the line? Yes, I am. Ndilipo. Okay, mwina tikudikira kuti tibwererenso kwa Mwafulirwa timafuna timve kuchokera kubungwe la MEC koma inuyo ngati oyankhulapo pa nkhani za ndale ndi utsogoleri wabwino akafukufuku atatu akukamba nkhani zosiyana inu zimenezi mumazilandira bwa zikumwambiri ineyo choyambirira monga mwa nthawi zonse nimafuna kuti tizitengerana kumbuyo kuti tidziwe kuti tikuchokera kuti tikuyenda bwanji tafika bwanji pomwe tilipa. Nkhani ya ma opinion polls ku Malawi kunoko monga mwa democracy yathu ndi zinthu zokuti tikukuliramo ndi zinthu za nyowani. Tikatenga mmene tinatengera democracy yathu mu chaka cha 1994 nthawi imeneyo ma opinion polls mwina amangokhala ma newspaper kuti anthu awa anena zakuti awa anena zakuti ndi kukwera kumeneko chamma 2000 emo ndipomwe kunabwera mabungwe ngati Afrobarometer andi ndipereke ulemu kwa onse omwe amakhala akuchita makafukufuku amenewa awa chifukwa ndi anthu okuti enawa ndikuwadziwa personally and ndi anthu okuti they are credible people and ndi anthu okuti ali ndi ukadaulo ndithu. Opinion polls amkanena kuti Mutharika akhoza kuwina komano zikhoza it will be a close victory. 2020 again and I think ndikhoza kupanga sokoti newspaper yanu ya Times munalemba kunena kuti kunena kuti Mutharika mapoza kunena kuti Mutharika awina ndi over 60%. And this was the fresh presidential election yomwe yatibweresa pomwe tili pano. So chomwe ndikufuna nkunena njoti tikunena kuti ndi ma opinion polls. Opinion
ndi chinthu choti wina aliyense amakhala nacho. Inu opinion yanu ndi opinion yanga ndiyosiyana. Zomwe ndikunena apazi si mfundo yayi, si mmene zinthu ziyenera kuti zikhalire, ayi ndi opinion yanga mmene ineyo ndikuzionera zinthuzo. So wina aliyense amakhala ndi opinion yake. Now chimachitika ndichonena kuti ma opinion amene wawa ali ndi ubwino komanso ali ndi kuyipa kwake. Ubwino wake ndionena kuti umathandiza zipani ndi azitsogoleri osiyanasiyana kuti athe kukonzekera moyenerera akamapita ku chisankho. Kunena kuti iya okay, anthu ngati akuganiza chonchi mmene anenera akatswiri pa nkhani za ndale, mmene anenera akatswiri pa nkhani za masamu kuona kuti iya zikuyenda bwanji, zimathandiza ndi strategy. Koma kuyipa kwake ndikunena kuti ma opinion iwa mmene anenera oyankhula kuyambirira aja doctor, ndikunena kuti anthu ambiri amanena kuti methodology yomwe munagwirisira ntchito ndiyotani. Nawo pamene popo tikulowa mkalasi, survey imene munagwirisira ntchito yotani. Tsopano kuyendesa dziko, ine ndimakumbukira chinthu chomwe china ndiwawa kwambiri ndili mwana nditangomaliza kumene skulu yanga ya ukachenjedwe ya ndale. Ndinauzidwapo ndi munthu wina wamkulu kwambiri wa ndale ku Malawi kunoko, kunena kuti vuto lanu achipofya ndale zanu za mkalasi. Now ma opinion ndi zinthu zokuti ziko zongokhala za mkalasi, komano zikapangano reflect zomwe zikuchitika pa ground zimapezeka kuti zikukhumudwitsa anthu ena kuti asakavote. Chifukwa anthu ena kwathu kuno ku Malawi kuno tikanena chilungamo, I think Wonder you would agree with me kunena kuti kuchoka kwa USA issue ya civic education yonena kuti anthu aphunzitsidwe nkhani za ndale ya chisankho yatsikako. Now mukamauza anthu ma opinion kunena kuti akutsogola ndi awo, pali anthu ena akhoza kungonena kuti basi ndi mmene zilili, ena akhoza kuti basi ifeyo ndesi tikavota. So it brings about positive and negative change. It brings about positive and negative change. Ndimafuna kuti timirekaye pamenepo because I'll come back to you. Ndimafunso ena awiri atatu kwa inu achipofya. Ndimafuna kuti tiyesenso kwabweretsa asangwani mwafulirwa kuchokera ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Amwafulirwa tili modzi pa line pa. Asangwani mwafulirwa. Asangwani itu akuoneka pa line pabwinobwino, koma kuti sitikumvana pati sindikumvetsetsa yayi. Komanso tiapemphe ndithu anzathu technical kuti atibweretserebe pa line pa Joseph Chunga kuchokera ku Center for Social Research ku University of Malawi. Tiafunabe achunga amafulirwa ngati sali pa line pa tisunzumire mwina mbali ya maripota athu. Amafulirwa, are you back on the line? Chabwino tuone mbali ya maripota athu. We have my reporters on the ground amene ndithu tikuyembekezeka kuti ankhule ndi anthu awiri atatu. Tikumayenera kukhala mauno ndi Kathe Maulidi, Feston Malekezo, muli pa line pa anzathu kumeneku. Who do I have on the line? Maripoters athu. Chabwino ngati amene ndithu sanafike pa line pa ndimafuna tibwerere mu studio muno pamene anzathu ku technical akuti bweretsera pa line pa magest athu. Wonder, so far nkhani ndi imene mukuyang'ana bwanji so far? Ndi nkhani yopasa chidwi chifukwa chokuti ndi nkhani imene ikukhudza chisankho chimene chasala masiku 6. Nde
anthu osaka malowa mu mpikisano wa zisankho amalowa ndithu ncholinga chokuti akapambane ndipo amakhulupirira kuti iwowo akupanga china chilichonse choyenerera pa ground kuti anthu awasankhe ndipo kukamabwera ma opinion polls amene akuoneka kuti ausemphana mwine iwo amene akupangira sangavomereze. You don't expect them to come here and say opinion poll imeneyi ndiona adine ndaja 1%. Sizingatheke ayi. Komano momwe ndanenera andindibwerezanso kuti opinion ndi ganizo andi ngati namvesesa bwino achunga nthawi zambiri zimakhazo kuti kodi mutakhala kuti chiganizo chanu mukupanga leloli nde siku limene lolo limene kwachera siku limene lolo kumakhazi nthu zambiri zimene zikhoza kumpangisa munthu kuti anene zimene akunenazo chifukwa siku lina lilonse ndilosiyana ndi nzache. On that particular day kodi ndi mafactors anji amene munthu uja akuchita consider asananene chiganizo chimene akhoza kupanga on that particular day. Mukusintha kwa nthawi pamakhala kuti zinthu zina mwina zimene zinali nkhawa zache kapena zimene zinali zomusangalasa zasintha zasanduka nkhawa zina zimene zinali nkhawa zasanduka so zinthu zija zimasintha. That's why nanena kuyambira kuja kuti mtati mundifunse kwakhala ma opinion poena akumanena di mmene zikukhalira komanso kwakhala ma opinion poena akumanena zosokonekera kusemphana komano sizimaka ineyo sindimaona ngati kuti ndi zinasemphana. Ni kwa ine imene mamvesesera ndimakhala kuti anthu adazasintha pakudusa panthawi andi pali zitsanzo even za ku America momwe amapangira ma opinion poll Trump ndi andani awa ndi Biden Harris. Kamala Harris. You would see kuti adayenda kwambiri mpaka na the last one yomwe inkachitika mu September ikabe ndithu kuti Harris ali patsogolo. And pali sentence ina yake imene mawerenga poll imeneyo yamanena kuti while national opinion poll are a useful guide as to how popular a candidate is across the country, they are not the best way to predict the election result. Opinion polls are not the best way to predict. While akunena kuti uyuyu ndi wotani ndi popular kuti chichewa cha Burundi chani ochuka pa siku limene lili ndi uyuyu komano mu document imene mawerenga chifa ndi mawerenga amene adapangira mapouza awo chanja of course mwina ya America imasiyana bendi imene mapangira ife because iwa jama chita za ma college zawo zija komano amangonena there is a paragraph in that report which is ndaichitamo extract imene ikunena zimenezozo and amanena izizi chifukwa choti amanena kuti pali madera ena chikhalidwe chawo amaponya voti anthu amene wowo ndekwambiri iwo ajama chita concentrate kuja kwamati kuma battleground kapena kuma swing states yomwe padakali panopa kumalawi kwathu kunoko anthu akumayina kuti ndi kumpoto kuti kodi apereka kwa ndani andi pa mauje nanu amene manena apopo muthaso kuona mmene akumasiyanirana anthu kumene kujako mutha kuona kuti central region ndi southern region sikumaonekera kuti awapereka kwawa awapereka kwawa kumpoto kujako however ndi kumene kumazakhala kuti kumazapereka chidwi so kwa ine pofuna kusiriza tisanabwerere kwa ma experts amene tili nawo pano pamo opinion bwana ndi maganizo asangwani mwafulirwa ma opinion poll akatuluka mumawalandira bwanji ku bungwe la Malawi Electoral Commission. Zulu kwambiri mukaona kuti mene mwatengera nthawi yambiri mayesesa kuti anthu amvesese kuti opinion poll ndi chani amapanga bwanji mwina investment imene mwapanga pano ikhalenso investment imene amene amapanga ma opinion polls ndi amene amafalisa zimene ma opinion polls apeza azipetengapo nthawi chifukwa nthawi zambiri timagundika kutulusa malizatsaja koma osavotokozera anthu kuti azimvesese. Chisankho imapanga ndi Malawi Electoral Commission, anthu oponya voti imavotesa ndi Malawi Electoral Commission. So kwa ife opinion poll tilibe nayo ntchito, timawerenga malizati amene aponyedwa, mavoti woti mawerenga ndife andi ndamene makhala za official results. Sungapite ukoti ukapanga dispute ma election results basing on opinion polls. Ndi anthu agwire kwambiri ichi kuti zosatira za chisankho amene angawine zitengera anthu amene akaponya vote
osati opinion poll ina iliyonse. Ndikuneneza chifukwa chakuti katulusidwe kama opinion polls kakutisokonezera anthu m'mizimu. Anthu akumanena kuti iye ayikha ngati ati mavota kale akuti apeza mavoti mwakuti akuti mwapeza mavoti mwakuti. Mukafunsa kuti mwazimva kuti mumvoti atinamva pena pake akulengeza. Ukazifasira bwinobwino kumaona kuti pena akambirawa ndi nkhani ya maopinion poll. Ndi pena pake amene tutulusa maopinion poll. Tiziwe kuti zikumasokoneza anthu ena m'muzimu ndikumaganizira kuti anthu taponya kale vote choyamba. Chachiwiri choti nditengerepo mwayi kufotokozaso nchakuti mayiko ena amapanga amati exit poll makafunsa kuti mwavotera ndani kuti apakhale ndi chithunzithunzi snap survey kuti mwina angawine nduyu. Kumufunsa kumalawi kuno munthu kuti waponyera voti ndani sikololedwa, musankakamize munthu kuti akululeni kuti waponyera voti ndani. Moreover kukapanganso zimenezo pa polling station within 100 meter radius amene ondende mpandu. China sitikuyembekezera pamene tikupita ku chisankhoku kampeni ikatha pa 14 September 6 am wina atulusenso malizatsi ake opinion poll yake ameneyo tiyamba napo chifukwa chakuti akhala akutulusa zinthuzo outside the campaign period. And sitikuyembekezeranso nyumba zonse zofalitsa nkhani ndi ma newspaper kuti kampeni ikatha azizatulusa malizatsi ama opinion poll. Ngakhale even m'maprogram amene mmapanga musamazakambirane kuti ayi opinion poll yakuti inaonesa akuti mwakuti ayi minimum muzati pase mpata kuti anthu akhale okhazikika odekha pafundo zimene amva kwa kampeni kuchokera kwa makandidate athe kusanthula ndikuona kuti aponyera voti ndani. Mwafotokoza momveka bwino ndi malangizo mmene mwamalizira. Malangizo amene mukulangiza ndokhudza kuti sitikufuna kuti tikatseka kampeni tidzamvanso kuti kwatuluka opinion poll kapena kwatuluka chakuti. Ndimafuna muli pompo how best do you think munga tingaziyang'anire zimenezi kuti ziyende mndondomeko yake, chifukwa kuli ma media house amene ali okhazikika amene amatha kumaopa kuti tikatulusa izi nzabodza mwina zitha kutipatsa ma consequences kutsogoloko including litigation, pamene kuli ma publication ena mwina online publications are all over the place now who olo address alibe kuti mukapezapo atha kupanga zimenezi. They are in the bush, there is nothing you can do about it. What are you doing about that? Nimafuna kuti mumalize ndi point imeneyo, koma mukuganizira pamenepo nimafuna tibweretseretu Kathe Maulidi chifukwa Kathe is on the line kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, ali pa ground ndi mmodzi kapena mwina Malawi awiri atatu amene amafuna kuti tiyankhule nawo timve maganizo awo program imene ikhudza topic imene tukambirana lero, nkhani ya ma opinion polls. Kathe, good morning, mwadzuka bwanji ku Lilongweko? Ndadzuka kaiwe Davie kuplanta. Inenso ndadzuka. Let's go straight. Muli ndi anthu amene ali maganizo mprogram imene? Ndithudi tiyamve apa ndili ndi anthu awiri, muna chamba tidziwe dzina lanu. Ine chikabwera kuchokera mzinda wa Lilongwe Ferreite. Chabwino. Nkhani imene tikukambirana yokhudza akafukufuku amene amachitika anthu tisanakaponye voti kuti mwina chisankho atapambane ndi wakuti kapena kuti kafukufuku wina anene kuti ayi mwina pachisankho zinthu ziyenda motere. Mumaziona bwanji nkhani za kafukufuku ndizoti zimakhala kuti zikupereka chithunzithunzi pamomwe zinthu zingayendere Amalawi atakaponya voti? Nthawi zina zimathauthika koma nthawi zambiri apa patingodikira tione kuti pa 16 pa tidatikira ndira morani chithu chimenecho. Inu simukuona kuti kafukufuku wina wachitika mwina zomwe zingachitike pa 16 September? Chilimbikitso chidzaoneka pa 16. Okay, chabwino. Amene ndithu kufotokoza pamenepo kuti amuona kafukufuku amene wakhala kuchitika koma iwo akuona kuti Amalawi angodikira zenizeni pa 16 September. Timvenso kwa ena apa dzina komanso mukuchoka kuti? Selemani Mofari mjogera kwa kapilibeda Ferreite ku Lilongwe. Chabwino, nkhani imene ya kafukufuku makapa nkhani ya zisankho inu mumaziona bwanji zimene? Ne kafukufuku yo ndikubisana naye chifukwa anthu amene amakafukufuku amakhala araganizaso kawiri katatu asanatuze ifeyo anthu.
ndiye ndikugwirizana nazo kuti sazakhala choncho koma mwina mbali inayi tizapomereza chifukwa izo zidzafunika pa cloud koma makafukufuku ena ake timakhulupirira koma sitimapasa 100% komabe amatokhala ona amatokupherezera zina zimatakupherezera chinthu china chake ndiwe ndikuganizira ineyo ndikuona kuti kafukufuku atokhala ona koma anthube azafuna zaone pa cloud ndiye sitagaidi 100% chabwino ndithu pamenepo maganizo awo onse amenewo akunena kuti ndithu kafukufuku atha kupereka chithunzithunzi cha momwe zinthu zingakhalire zonse zingakhale 100% kuti zituluke mwachoncho ngati momwe kafukufuku ananenera. ndakuyamikani kwambiri Kathe Maulidi kuchokera mu mzinda wa Lilongwe mmenemo ndithu ndi mmene Amalawi akufotokozera. Ndibwerere kwa amafulirwa tili ndithu ndi ma media platform osiyanasiyana amene amafalitsa nkhani wena ngati mene lili Chitsanzo Times sitingamafalitse zabodza chifukwa timadziwa kuti zili ndi ma consequences. Address muli nayo Scott Road General Corner Blantyre mutipeza mutigwira pa khosi. Koma kuli wena amene amadzotolo titaponya izi pa social media palibe angatipeze pamene tili zimenezi kupita kuchambira gadamu tili ndi media code of conduct komanso nkhani ya mmene atola nkhani anga lembere kapena kufatisira zosatira za opinion poll ndizoti zimaphunzitsidwa bwino molongosoka kalasi ina iliyonse ya atola nkhani. Choyamba mukamati kusamaliza za opinion poll amanena kuti mu nkhani yanuyo kapena mu report yanuyo mutchule kuti amene anapanga opinion poll imene ndi ndani adziwike ngati mungati muike background yake. Chachiwiri mutchule kuti opinion poll inachitikira liti nthawi yake apa tazizimuka ndi achunga akutuza kuti ife chaka chino sitinapange survey ina iliyonse pene kuti survey inachitika 2024 zotsatirazo angozitulusa kumene ndi munene bwinobwino munkhani yanuyo mukamalemba kuti survey imene inachitika liti ndi liti. Chachiwiri chachitatu inakuchuza anthu angati amene anatengapo gawo ndi amatchula amanena kuti muzitchula sample ya amene anapanga participate. Anaso muzitchula margin of error. China chimenenso chimafunika kuti mutchule ndi amene anapanga sponsor survey imene ndi ndani. It's a standard practice kuti zitchulidwemo. Ndiye muna mwake tipemphe kuti wina aliyense amene akulankhula za mu opinion poll kapena akulemba muziyang'ana standard yake imeneyi ndi mukamalemba story zawo zithandizira omvera andi kwambiri muzinenaso omverawo kuti izi tinakangofunsa maganizo a anthu chifukwa chakuti kumiziko tikamapitako ngati Malawi Electoral Commission tikumalandira mafunso kuti ife tamvatu pa wireless akuti anthu aponya kale vote zikukhala bwanji. Pano chifukwa choti Amalawi ambiri akundimva nditengirepo mwayi kwawuza kuti palibe waponya voti tonse tikuponya voti kuyambira 6 koloko mawa mpaka 4 koloko madzulo pa 16 September. Apange chiganizo cha munthu amene akumufuna malingana ndi kufuna kwawo. They should disregard everything about the opinion polls. Their conscience should go first. Ena sa kumafalisa kuti iya apolisi apasikala aponya kale voti pepani ndingotengerapo mwayi izi ndizaboza. Apolisi ndi asilikali tonse tikaponyera voti limodzi pa 16 September. Zikomukwambiri. Pamenepo mwapanga clarify bwino poti nthawi yatha ndikupatsani 1 minute ndikupatsani just in 10 seconds out of curiosity. Amalawi mwina nkufuna kumva timamva kuti malole wena anachita ma breakdown okapereka okagawa ma papers a chisankho. Tatipatsene quick update in 10 seconds. Zikomukwambiri panali awiri yoyamba imene imapita kuchikwawa inativutira cha mchewu umu tinatumiza lole ina usiku. Inachiwiri inatonongera cha mzuzu imapita kunkhatabe. Zonse zitatumiza magalimoto ena mabauti pepa atanyamula akunkhatabe afika mwina akuchikwawa akhoza kukhati ali munjira. Ndinene kwambiri kuti iyi ndi mechanical fault. Pamene mukukhala ndi magalimoto mukutumiza 229 kupita malo osiyanasiyana. Imodzi awiri khoza kuti agonjera pa njira ndi anthu asadandaule. Zimene tinapangaso ndizokuti
mwachangu tinaziwisa azipani onse mzuzu ndi mchewu moti anabwera mmene timatsitsa mavoti pepawo kuchoswa mukika umu analipompo kuchitira umboni ndi anthu asadandaule. Chabwino zikomo kwambiri asangwani mwafuliro tayamika kwa basi ndipo timayamika chifukwa choti mmapezeka nthawi ngati imene very crucial as we going to the elections. Ndikuyamikeni mukhale ndi tsiku lopambana. Zikomo kwambiri. Ndisanachoke ndithu mwina ndi kanafuna achunga 10 seconds yenieni kuchokera ku Center for Social Research ku University of Malawi. 10 seconds anthu agwirenji zokhudza ma opinion polls, azigwira chani akatuluka ma opinion polls? Choyamba ndibwerezenso nkhani zindi za science siwina aliyense azinena kuti tikukapanga kafukufuku wa ma opinion poll. Chachiwiri ndi kuonjeze kumene ananena mwafulira isti vote anthu apite akavote. Ife monga ngati Afrobarometer simuzamvapo titatulutsa malizatsi mawiki before my elections. Sitinapangepo sitimapanga. Chifukwa chani? Simpanga chifukwa chani? Chifukwa timaziwa kuti apart from science pali ethics of doing what we are doing. Nthawi mwina sina tiole tikanatha kunenapo. Bifunso lina mwina limene tiziwafusa anthu amene amapanga ma opinion poll kuonjezera zimene amafuliro amatikumbutsa zija. Munzipo munomo aliyense akamapanga kafukufuku amayenera kuti akhale ndi ethics approval kuchokera ku National Commission for Science and Technology. Mwina anzatu atu ankhani muzafusa kuti kodi ethics approval yanu ili kuti. Zimenezo zimene zimapangitsa kuti faka makapanga stick approval amayenera kuti anene kuti ndine ndani ndachokera kuti ndikupanga zimene zichifukwa chani ndalama zake ndazitenga kuti ndikafusa ndani. So ethics approval in addition to those za funding and so on mukhoza kumafusanso kuti kodi approval yake yopangira research munaitenga kuti. Great. Mwafotokoza bwino kuti yatichepera ndi nthawi nde unfortunately I'll have to cut you right there. Koma ndifuna ndikuthokozeni achunga because munapeza nthawi at such short notice kuti mukhale nafe program imeneyi. Topic yofunikira kwambiri koma ndikukhulupirira kuti kutsogolo kuti dzapeze mpata mwina zikadutsa zisankhozi tikamadzakonzekera kuyang'ana chitsogolo tidzaonekanso nkhani ngati zimenezi. Ndikuyamikeni kwambiri pokhala nafe. Thank you. Zikomo kwambiri komanso ndikuyamikeni kwambiri a Victor Chipofya nthawi ndi imene yachita njiru sititha kuti tikupatseni mpata obweranso koma timayamika chifukwa mmakhala nafe nthawi zambiri tikakuyitanani. Tikuyamikeni zikomo. Andevu zamwayi inu ndikupatsani 10 seconds kunjaku kuli hot current la mulunguli sidachitike ndeyautsa mapiri pachigwa kunjaku. Anthu akuti hot current ili kuti hot current yatha tauzena Malawi chimodzi in 10 seconds. Davie tidabwera kuzakamba za ma opinion po tafika bwanji ko apato amafulira sanabwera kuzakamba za malole ochita breakdown koma it's a question of national interest. Zakugwira nawe an issue of national interest. Ma 2 weeks tidali panjira wiki yoyamba tinali ku Utini wiki yachiwiri tinali ku Mangochi and ma slot at 6 o'clock pamapezeka kuti pakuchitika zinthu zina. This Sunday tilipo tabwera because tapanga china chilichonse chotheka kuti tikhalepo. So don't worry, the program is back. Panali disruption in the last 2 weeks chifukwa timapanga ntchito zina. Chabwino afotokoza momveka bwino andevu zamwayi ndikuyamikeni chifukwa munali nafe program imeneyi. We are looking forward to this Sunday. Muzidziwa kuti program anthu amayikonda kunjaku. Tatokoza. Ine ndi Dave Kadama malo mwanzanga Leya Malekano tapatse mwayi anzathu atibweretserepo nkhani mu programu iyi. Tionanenso Mulungu akalola. Malawi Kulinji no Kulinji kumavetsera kuti Kulinji lakaya lilongwe Kulinji kumzuzu mwanyeto Kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akoti akuti baji kuti usaruka kulilabe nanga osolora ledesti yaodeja chiruguko chuyenda panji nanga nkhani zonyadisa sikulijani
kuboma kusteri house kulinji nanga watuta mwadzuka bwanji kulinji ndakahata dziredio kuburiyani kulinji ndikudalira inu kulinji. It's time for the morning news bulletin on Times Radio.